3 easy birthing position every new mother or parent should know. Number 1 is over the shoulder. बच्चे को ऐसे लेना है एंड अपने कंधे पे रख के सर को गर्दन को एक तरफ करके ऐसे टैप करना है या नीचे से ऊपर करना है. Number 2 is sitting. ऐसे बिठा के इसमें इसका चिन रख के सिटिंग पोजीशन बर्थिंग. And number 3 is for very colicky and fussy baby. अपने palm में ऐसे लेके baby is very cranky.